Sun hami to akaling nama sa tiha pain kadang ni pangaratuan dumi ka hami nomor sini duhun ka di kaululan ni batok kona Tuhan. Nah so ni Tuhan kana berperiman Tuhan sing wisud Tuhan. Iba na masua tu na bermon. Nah totong na mangarihan masih hatu tu ni pikiran do dame nang kapada permarana. Nah tung di bagasannya le Tuhan. Tu perdosa na gudang dohan maruk pun. Masih ada. Saya sama dosa na Tuhan nang tak kabas pasum nele Tuhan. Pinu cuma kuanmu, marhi tanah begitu. Amin. Amin. Mame to. Koma perjulo makatahon. Ada hodo targura juga seroham. Koma perjulo. Kami penutup kami notai botoman. Baik mak, dok kemak bunga mi, dari rumah bunga mi hugijeng nih, bahon nasi anak ko itu, baik itu, berak masa kami begitu happy buri, kurang pala itu, oh, dari Singapura, nang pala Singapuraan nih, nah menurut peribet, kesini. Tony, John. Itu buri mana? Siapa nak nanti? Mabunga perkiraan apa sirang kukuha dan Enggak. Baru. bunga naik. Bulan masalah tu bulan. Bagi obat. Bunga kecil ni. Bunga baru satu kakakku dia. Dia kakakku. Mana mabain? Itu jam, ada kan? Itu real. Foto yan. Dari dah kau ngata asbe baboy be. Mana dona? Ay nang nga ba? Kita ang soy mo. Hindi man niya. Mabunga mereka sa kakakku. Ano maninggal na kakak? Bunga be. Ikaw balik ako na bisilang mo kakamula kau. Nabalik ako kumikilmi ka. Dami. Nabalik ako kumisenso ka ka. Ikaw balik ako na bisilang mo kakako. Ano mag-unasaw? Ano mag-unasaw? Iba't yung ako na mag-urus. Alam na, sinar mata, ida lang na tama. Ida.
laki mo par jolo baru par pudi me hita. Hata mahuwang sili. Boy, dito ko na. Ay, Ay, mga. ang mahuwan ataku dah. Nga iban na yan re. Iban Ano, re, ba? atang mo manong ade mo yan. Sa do kabain. Manang nalay ma par jolo. Saru pa mado na nariyo. Manang benam muno na koramu. Law na si pa sa pangiro. Ketemu hatamu na yang asiruhan na berusaha sih ko to niring ka berusaha. Bunga be, bunga be. Nah, bade benna. Ay, ang mahurok ataku. Law marat to. Biru na. Kasi jarang sih. Yan. Kemudian roda ang nakagulang na yun. Larki lang. Malong nasi ni datong do hasiya sugi to sudi. Ay, imat to. Ay, itong ay, doon na pinando.